ແຕ່ລະຂັ້ນຕອນເນາະ ແຕ່ລະຂັ້ນຕອນ. ມື້ນີ້ນີ້ກະລູກບ້ານຫຼານເມືອງເນາະ ແລ້ວກະຂໍເຂົ້າໃຈ. ບັນຍາກາດງານບຸນບ້ານເຮົາ ມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ຕັກບາດຖວາຍສັງຄະທານເນາະ ສະໄໝ Tesaṃ dhammañca saṅghañca sārena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā upaddave antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa evadatthi. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca balaṃ. ແຕ່ລະຂັ້ນຕອນເນາະ ແຕ່ລະຂັ້ນຕອນ. ມື້ນີ້ນີ້ກະລູກບ້ານຫຼານເມືອງເນາະ ແລ້ວກະຂໍເຂົ້າໃຈ.